Is an planetagam inniu, na scéal gead a dhéanamh ar ábhar na cante seo, is sin ar an tionscnamh Chronologicon Hibernicum, a probabilistic chronological framework for dating early Irish language developments and literature. Fui láthar, ílimid achag tréifse lua an tionscnamh. Agus da bhrí sin ílen tada substantial an go dtí seo a mbeadh mé an a chud arbh scór. Ina áit ba bhailm tuairis generálta a dhéanamh ar na haimena agus cadá beartathe agan a dhéanamh. Láróim mé freisin ar cén fá a hílim go fintar táhachtach é. Ach tásamid ag bunchlacha praticúla an tionscnamh. Déirí leis an tionscnamh seo deontas a áil an ERC, the European Research Council, an chomhairle orpach Mhaigh in airach 2015 is 15. Is iad deontas ERC an muineo is cáiliúla agus is arde atá ar fáil do scoláirí agus dólathe I réimse Stair albí in orb agus ar fud an dain gan éon teodan ar ábhar an Stair. An téin chritéad a chuireann an ERC le hiaratis na go mé ard chaideán agus scocháil leis an iarratas agus go mrisir talamh úr leis na tarthaí atá na hiarachóirí ag siúlló. Chun an tad chaideán sin a chintú, chuirte gach iarratas trí phróisis ráha atá anna chrúir agus anna séichlach. Tá riméid orm a bheith mo chéad deonta ERC I líon ceilteach, go bhístam, agus go bhfuil mé mar rinne den bheagán a fuair an deontas seo I níosciplín lechan na teangeolaíochta stadiola agus na folclóireachta. Is céimeach a leth é seo, agus chuirne sé iarlach ormsa agus ar bhall na forne ar níhel a dhéanamh chun ar naimena a chuir I grí. Agus am céanna, chuireann sé gibhne dún go cheanráirithe muitne agus gur eiseamláirí muitne freisin, eiseamláirí do scoláirí eile inar níosciplín agus tá súil mhór agan go bhaidtear a thula deontais mar sin amachchan seo in anné. A réon nós, buimeacht éifeachtach an héin an deontas ERC seo a áil. Thug sé le fis don líon ceilteach ar fad, gur féidir éirí le hiarratas fiú I gás scéim muoinethe atá chum cho himíoch agus atá an ERC. Muna bhfuil dul an mú orm, is sé an clú atá ar léon ceilteach nó ar stadia folclóireachta agus mar sin dé, na go bhfuil sé sean aisinta, agus gur beagas fiú éidir bhí sin. Ach is léir aníos go bhfuil mit an a bheith I míoch le disciplíní artechniúla atá níos faisinta, agus go bhfuil mit in an ar náid féin a bhaint amach. An muine mór a tugadorm, gam, cédíonn sé don tionscnamh a bheith a siúl a fia 5 bliana. Thosaigh sé mí bheán fáir seo caite, agus crichnóidh sé I mí lúnasa 2015. Tá tionscnamh suite in Institute taide na Ngealaíon in ollscoil Mhaigh Nuad, a bhfuil an tanam álan a foras fasa air. Tugann an muinú deistam for an taide leachan agus láidir a chuir le chéile. Fui láthair, tá beirt chomhlachaí a gobar ar an bharan, agus bé an tríú duine linn gan bhil. Bé an trúr acu ag obair faoi gnéithe na teanga. Ina hénta sin, fostói muid beirt breise le linn na bliana seo, a mé an tasc acu san obair ríomhaireachtul agus mathematical statisticúil a dhéanamh. Ba iad seo bun íricí technicúla an tionscnamh. Tá chuid eile den léocht, bé me ag labhairt anis faoinar munsmuointe agus faoin túl atágan. Cuireann an dá ocail Chronologicon Hibernicum scéal uile bríomhghnéithe an tionscnamh I mbeagán focail. Is aideach na gréigise é Chronologicon a chiallaíonn ag baint le cróineolaíocht. Mar sin is sí an amsir nó níos fearr rá sruth na hamsire nó imeacht na hamsire atá críolár an tionscnamh seo, agus an tuairing nó an rian a ágan an imeacht amsire ar an teanga. Is aideach na ládine é Hibernicum, aideach nach gilíonn éon rud eile ach éireannach is sin rá éon rud a bhainann le héireann a teanga ina measc. Mar sin is cróineolaíocht na teanga éireannacha is sin na Ghaeilge atá muid ag scrúdú. Go háirithe an tréifse lua idir an 7 agus lár an 10 I híise, an tréifse ar a dúchtar an tSean-Ghaeilge iarthaí de ghná. Ag an pointe tosaí dúinn den tionscnamh seo, tá dá ghaib ráin.
rowan. Nach bhfuil cuma orthu go bhfuil géal etarthú ar an géad árak orthu. Is sé an chéad aib na santré untach tradiisiún litir hanna Ghaeilge meánéisi. Cura is scríban í am éigen hart faoi lár na seachtú héise, agus ba dhear gur hála imadú ar seanraí litirtha ina níos sin. Ní lévar chrin le fáil go fáil faoi lín na déagsanna a dhearna le linn na rééis sin. Cé go bhfuil cúpla scólaire ag obair chun dílam déagsanna a chur le chéile faoi láthair, mar hampla an talamh donnacha a choráin ó charcaigh. Ag an traseo meastar go maran breis agus 900 déagsanna próis nach bhfuil ar chóhhéad na ar chóad agus a scríbhach sa luath Ghaeilge. Ní chim sían an ivar seo dáanta a chorabeh áfach. Beidir go bhfuil is agah go raibh tradiisiún filiochta 4 haibhar an freisin. Is iad na seanraí a aitear I tradiisiún litir hanna héireann na scéalta. Leis, déagsanna stadiúla mar anála nó gColáiste, scéalta bréic stadiúla, scríbneoireacht chráfach mar hampla seanmór, beachín an nuamh, féilerí, filiocht, tradiisiún leachan an glí, agus glóród eile mar sin. Is cosúil go bhfuil aithne agah ar chuid déanach scéalta is cailiúla, beidir go chuala sibh nó gur léis sibh astruchan de scéalta de chuid na rúireachta mar táin bhacuilge, nó scéalta mitasóileachta mar cacht mar getuiread. Nó scéalta bréig stadiúla faoin rí erimúil cormac mar háirt. Tá sé cormac ceangailte le fun macúil sna fin scéalta. Is persa ceannasach I litreacht agus méal éidir na nua-Ghaeilge I fin macúil. Den náin sin tá sé special go maith go bhfuil sé nach mór ar ire go thumláin sa litreacht lua. Mar sin héin, níl na scéalta seo ach ina gcuid bheag den litreacht umláin a bharan an tréimhse sin. Ina déanta siúd, tá tradiisiún antáhachtach agus anna simúil a bhanan le litreacht Ollamh, is é sin ará folklórí, gluaiseanna nó suithe faoin teanga inti héin. Is cosúil nach bhfuil cuma himúil orthú mar héicsanna litirtha riomhse, ach dúinn mar scólarí, is minic go gnítear intú ábhar atá níos simúla dúinn na mar a chonítear sna fin scéalta mar scéalta a bháin iad féin. Mar sin féin, in an neon saibhre an tradiisiún, ní móran atá ólas aganna faoin ggótheics stariúil inar scríbhach na téagsanna seo. Níl ólas agan ar amnacha na núdar, ná ar amseir, ná ar gálaí scríbcha inar dearnach an chud is mód in scríbneoireacht. Cuirt an scéal in achran le teilgan na déagsanna chugan. Le litreacht na Ghaeilge meánéisi, minic, ní aitear ach I lámh scríbaní atá na géata níos óge ná an amseir ina dearnadíocht. Is minic an nachráidtí go mór na téagsanna I rith an teilce, nó go gúirtí cruch níos nuair aimseir ar hanga na téagsanna, próises arbeidir an chuma nua chóirithe a chórar. Táithim is sampla amháin den nua chóiriú agus den achbreichnú. Is cosúil gus an 8ú héis a cura miúnachtarí den chuid táin bhacuilge is scríban den chéad uair, an scéal umráteach seo faoi chrechan tarmh ultaich leis na connachta. Sa 9ú héis chuir scríbhí eile na múnachtarí seo de chéile legan eile den scéal, agus cura I gomórtas le na chéile iad. Ní bhean éon legan díobh leo héin a chorabeh. Is sé atá agan na cóp a rinú innéadú na héanú héise déag agus is féidir go cuairad in airiún do litriú agus fuamú an ama sin. Sa dearú tá legan ó dhearú na dara héise déag agan a achscríbú ina umláin. A chríoch na focail agus cuairad stíl bhléimeanach air. Ma éachtar ar bheascáin cásta mar sin, tá sé dúchlánach ord na scadanna a réiteach de réir ama. Is ábharach nach bhfuil na téagsanna ar farchó chásta leis seo. Tá glór téagsanna atá níos cróineolaíocha an fiú lámh scríbine luacha. Cé gur féidir tuarascail bheacht a thuairt ar changal litirtha na téagsanna is é sin ará
ar an rud ar a dúchtar idir héicsachas intertextuality agus ar an cróineolaíocht cibhneas ar relative chronology, ní féidir faoi láthair stair umlan litríochta na héireann meánaí a scríb. Is sin ará stair litartha ina gcuirtear na téacsanna ina nord ama cruinn. Ba ír habachtach chun meas agus tuiscint chrún a chur ar héacsanna ina numlan. Fis a bheith ag scóilearí faoin na suíomhanna stadiúla. Tá bhrí sin is airiúnach a fad a bheith in áin, díriú isteach ar an líne ama tuimhístíocht an tréimhde fada seo. An dara aib, a bhanan le lua lichtríocht na Ghaeilge, agus an dhéanamh tagartí níos lucha, na fhorbairtí na Ghaeilge mar hanga. Mar is gná do gách teanga nádúrtha, hí buan achtrú ar an Ghaeilge ar fa a stáde. Tá malartú a hagan da thora le feiceáil go ddíireach sa litríocht. Tá téacsanna éigean ag taispáint formacha níos forchéimnichacha, téacsanna eile formacha níos ádacha. Tá a gúsait na termí forchéimnachach, progressive, agus comáideach, conservative, tus nach mailam na haideachta Sean agus nua. Is caiteanta go núsaite iad Sean agus nua, chumáid leis an tearma meán-Ghaeilge chun targad a dhéanamh ar réifsí áirithe na Ghaeilge. Ach níl na tearmi seo de hanithe de réir na teangeolaíochta a chorabé. Tá tábhacht a lech mar sin le hicsúlacht teangeolaíochta chun dátú a dhéanamh, don áhar ar a bhualamid ag breachnú faoi láthair. Is féidir contas de réir algirbar a thuairt a bhalatí na bhabhar a chléichlí na teanga ina stair ó Ghaeilge arsa go dtíana Ghaeilge nua aimsearcha. Tá ordna nachrithe sacrithe go pointse ansónrach. Ach mas an dearmh chronologiocht a taigéist, íl an cás pic níos deimhne ná mar tás a litríocht. Is cinnte nach dar líon malad na bhabhar ó lámh amháin go dtíon chéad lá eile, ná ó bhliain go dtíana an chéad bhliain eile. Ach tá achar ama áirithe, stretch of time, period of time, a gach achtar fuairme, nuair a níidir lechad nósmharacht labhartha tríd an phobal. Níach I meagan cásanna atá os agan, cachan go ddíireach ar nocht malad áirithe den chéad uair, agus cachan a cuairí gríí. An dá chéisteo, aspa dáta do chapéise litríochta, agus aspa ama do bhalatí teanga, agus síoríocht achtaithe fuairme, tíonn siad le chéile mar go bhfuil aspa cróineolaíochta in tú a réin. Scríbhach na téacsanna I dteanga a réomhach malad gan stad, agus tá teanga cuinethe mar riongráf dhearthaílacha sna téacsanna litartha. Mar sé an cás, is féidir an ochar a áil chun dátaí cumtha na téacsanna a chóngu I maladtí teanga atá intucha faoi deara. Má I rion linn dúlchan cin in áit amháin, déad himis dúlchan cin san áit eile freisin. A chun an ólas seo a bhaint amach is gádúinn móna chuí a orbaid. Is sé cin dar naimena sa tíonscadal seo, móna dátaithe atá ar fáil faoi láthair a bhachtú, agus móna nua a orbaid. Tá bhrí sin tá trí bhún hypotéis agin mar de le dátú teangeolaíoch, linguistic dating. Idir a hain, má dhéantar muinstadar a hanga de héacsanna a bhfuil ólas cruinn faoin na nátú agin, táirfar ólas faoi chronologiocht maladtí na teanga dúine. Bhí sin mar atá, le staidir den sortí na dhéanamh, is gá go bhfuil soléireacht agin I dosach bare cadiad na téacsanna a bhfuil dátú cruinn acu, agus cé bhéad téacsanna mar sin atáin. Níor bailíoch an teolas seo riamh. Tá an orann ag obair seo faoi láthair. Idir a dó, tá tábhacht ar lech ag baint le hanála na héireann dar spriccanna. Is fuin sé rí hábhachtach chun stair na héireann meánaí a thuiscint iad na hanála. I bhacail siimplí tá na hanála ina listí blian túla ar scríbhtaí imachtaí tábhachtacha intú go réalta. De gná nílach cúpla focail ganta a dhéanam chuir síos faoi éon imacht amháin. I ngán íos dóibh chur na scríbhnóirí faisin chainte I scríbhann ar athraití le linn na mblianta agus na géad. Tá fang sé tiú
fáil den ar an chronhib ach ire bunachar sonraí de chuid na nanála a chuir le chéile. Bé na sonraí seo an áisiil dún chun measúnach a dhéanamh ar na hachtathe i rith na Hampshire agus chun móana a orbert chun ar bhain formúil a chuirú iniúil iad. Sa dearú, bei obair fangché ina ochlór forlechan den chuid Ghaeilge dina hanála luach éirenacha, go háirithe dina hanála ula, ó dhéaran na séú híise go dtí lár na déthú híise. Agus ibhíar a trí, má higlín crunas níos mó a bhaintteamach maidir le malartí na teanga, is féidir an tólas seo a úsáid chun cóngarú a dhéanamh ar neas dátú de héicsanna a bhfuil a brófil teangeolaíoch a chuir le chéile le céimeanna áirithe na teanga. Is sí aim tionscnamh Chronologicon Hibernicum na dul chun cin a dhéanamh sa réimse seo. Fálas a chuir ar an ábhar atá ar fáil agus atá baint le cróineolaíocht na luach Ghaeilge agus na litríochta. Fálas a chuir ar intríofacht na nátaí agus fálas a chuir ar na móana a úsáidte le dátú teangeolaíoch. Má aite crunas níos mó i gceantar amháin, feite dul chun cin sna ceantar eile freisin. Ar nói, is sé an rud is tábhachtaí sa séthar seo na sonraí atá ar fáil dún a bheith intríofa. Tá na sonraí do léir ó bhuachas. De bhrí sin, is dócha nach méimiid an dearfacht umlana áil faoi rátaí, ach bei a dúnach cosúlacht a statisticiúla a úsáid chun cóngaracht a dhéanamh do chorchaí cíalbhara. Le haid an gnóise, justíon móna ríomhaireachta chun fáil amach an intífach na dátaí agus chun sonraí a áil atá bunúsach de réir na statistica. Is tasc an dúchlanach agus anna sofisticúla é. Níl na scílan na crí agamsa ná ag na teangeolaíthe eile atá gobar sa tionscnamh. Da bhrí sin, is sí an chéad mórchéim eile atá déanamh aganine, dúine a áil a bhfuil an teolas seo acu. Ba bhhailm dearú a chuair leis an survé forlechan seo le miniú a thuairt ar a mé na bríomhthorchaí a bhuilimid ag siúló sna blianta atá roin. Táid a chuair le chéile clár na déicsanna luach Ghaeilge a bhfuil dátú dearfach acu. Is é sin rá clár na déicsanna a bhfuil ancarí stariúla seachtarcha an dóibh faoin am a scríbach iad. Nuair a mé an lista sin agin, tá sómid leis an ólas ar fad a bhaint amach a bhfuil éifecht aige ar dátú teangeolaíoch. Cad is cíal leis sin, tásúil agin go bhfuil bromid mó formúil chun tuarascáil a thuairt conas a nílan teanga téacs áirithe ó chaidán i dtéalach na Ghaeilge den 8ú héis. Mar hampla, an bhfuil fáiríocht an téacs beagán níos tomáide, sé sin rá níos arsa, nó an deispánan sé formacha forchéimnichacha, sé sin rá formacha nualaíocha, sa gelbhólaíocht nó sa chomhréir. Go hidealach, teach picture níos soléire agus níos crinne faoi rátaí malartí teanga sa luach Ghaeilge amachchas seo. Mas féidir, táirthaimid tríal táirthaí an taide sé sin na dátaí dearfacha, a bhapáil ar ord cuimhnéasta malartí na Ghaeilge le haid an ord cuimhnéasta a achrú in ord dearfach. Níor am niontheimid an cuairsíos formúil sin, is sé an rud a hoci amach as na profílacha teangeolaíocha tébí na teicsanna. Tásúil agin go méimiid an ólas cailíochtú na profílacha a chumtú i dréthe caníochtóla sé sin aráin sméarla qualitative data turn into quantitative data. Agus go méimiid an obair statisticiúla dhéanamh lósan, mar hampla chun cosúlachtaí na nátaí a bhaint amach astú. Gurthaimid na tarthaí a fad is sé sin na dátaí concrétacha agus ar míniú agus ar léirú ar fáil trí brocht an ollscoilte. Déanfaí sé pointe tagartha údarasach do scoláirí ar bhíon leo dátú teangeolaíoch a dhéanamh amach an seo. Is cosúil gonal rion na rúdaí seo ar fad réasúnta teoraiciúil agus technicúil díobhse.
ach is an fracticúil agus an concrétach an chud is móide. Aber am ídithach le téacsanna agus le bunachar a irtar orin den chud is mó. Agus béimiid an gnóchach leis seo ar fa na bníonanta seo chugan. Is sé an túl dearad atágan, na go méimiid an ag dearad an tionscnamh na dátaí dearfacha nua a chuir I bhaim ar héacsanna nach bhfuil dátú acu go dtí seo. Déan himiid sin a cur a brofílacha teangeolaíocha I gomórtas le na bhuila ísagin faoi chronologicon Tsean-Ghaeilge. Mas féidir dátaí dearfacha nua de héacsanna litreacha a chur le star litreachta na luachghaeilge, is léir gur mórchéim a rá chun an litreacht ina thumla na thuiscint. Is féidir graim níos fearr ar ord, ar cho chunachar agus ar idir héacsachas na litreachta a áil. I perspictiocht níos lechne, is tabachtach na torchaí do risci plíní cóngaracha freisin mar hampla do Stair, do star chultúrtha, do handáliocht, agus do dhisci plíní eile a bhrachan ar cróineolaíocht untífach litreacht na Ghaeilge. Is mór dhéis an tionscnamh Chronologicon Hibernicum le taspáint gur imi Stair na Sean-Ghaeilge amach as íomhá románsach na an scribe in the woods, ach panin sé le technoliacht agus móna sophisticúla na hóliachta sa látáin nuan. Agar am céna, ní chailhí an tSean-Ghaeilge a géal leis na gnéthe dúinúla agus allíonta ina bhfuil a phréomhacha, agus an dogan sé sí a beatha. Well, go mágah as an ard a thugsíh dom agus mé mún máléachta. Tás go bhfuil mo chuid Ghaeilge leabhartha anbhriste, irthe mé or if bhur good céisteanna a chuair orm a spéirla. Go mágah.